Lalmachuana ka si le atu hi nin zone chairman tlai lio mi ka si le cun zahan kha sahalei tang in DC te pawl SP te an hong kai le ka khan in meeting kan nei le ka tikah khan in Halkha lei kan unau le hi zeimah harsatnak zeimah a tongmi hika lei hongmi hrimhrim hi ṭha ti i zohkhenh hi kannih Niawtlang hin cun in kan ziahmi si le cubang cun harsatnak hika lei hin in ka lei khin in India lei ah luh paoh i luh khawh si lo ti thawng hna kan theih le sinain bantuk harsatnak zeimah a tongmi nan um khan cun in ka lei nan hong lut lai ṭha tiin kannih zong nih kan rak in zohkhenh hna le cubang cun nan harsatnak zeimah hrimhrim kha ka lei hin in Nawtlang ah VCP ka si bantukin ka nan harsatnak khan nan van tlunh tawn la ti kha ka van chim duh le cun hmailei zongah hi atu ah kan khuacheh maka thingtlang lei mi hna zong hi Halkha lei ah ei in kawl ngam loin tampi hi an um le cuvang cun a thli ning hika lei hin in India lei tang hna zong hin ration hna zong zeihmanh ei ding hna zong hi ka hi kan zong nih chanh khawh theih ang ang kha cu i chanh khawh kha kan zong nih kan timh le cuvang cun in a thi ruk i hongmi an si zongah mah kha kanmah VC kha i theihter lengmang sisala chan cu atu ah sipei zong nih anmah duh in kanmah thu lo anmah duh in an in kirter in an in tlai kho hna lo. Cuvang cun in ka leipang hrimhrim kha nan zong nih van ṭih hlah u ti kha kan in cah duh si. Ka lawm ngai. I Hakha lei tu bantuk thil kan ton ruangah maw i thapek na kan duhmi Hakha Thantlang lei Laitlang lei ummi ca thapek na duhmi ralkap uknak kan um tikah khan maw thapek na duhmi um maw? Mah khakha mah khakha kanmah Lai hawimi mati atu ah harsatnak nan tonmi cungcang ah hin zantin hin kan rak in hmuh hna le kan rak in zoh hna le kan ngaih in chiatpi ngai le Cuva cunin harsatnak zeimah bawmh khawh bawmhchanh khawhnak um ah hrimhrim ah khan cunin kannih zong nih mino lei zong nih mino bu zong nih kannih VC zong nih theihtawp in bawmhchanh khawhnak um hrimhrim khan cunin bawmhchanh kha kan in tim si.